Quia est Roma, ubi habitat amica mea pulchra. Non longa via est Roma, ubi habitat amica mea pulchra. Per atrium ex ostio, ex villa in templum Tusculo Romam, per agros et silvas cantat medus apud ostium amicae suae Lydiae. Non longa via est Romam, ubi habitat amica mea pulchra. Non longa via est Romam, ubi habitat amica mea pulchra. Per atrium ex ostio, ex villa in templum Tusculo Romam, per agros et silvas, via Latina, per portam Capenam, cum rosis et liliis, cum nummis sine domino, cantat medus apud ostium amicae suae Lydiae. Non longa via est Romam, ubi habitat amica mea pulchra. Non longa via est Romam, ubi habitat amica mea pulchra.